Hai parlong, gumna fialong, ay mentanga don hakani kin sakap lang. Ay, kano sing itanan kidiya. Kamandan sujar ngam menta porliur tapnya. Partlang lo itanan hi. Nama bangan saut hai bangan song yang suyat kahin ni sakap lang. Ay sa kinero itanan asumi ay kah kini lang bam leer pangat ma sengaw tanan kini kitiyang na ding sa bilang pa ini sentiyo halo sing tanan na sentiyo tiyo diyang kini hiong unia pada udah jermi so kajing jerong ukalan sa dus tesa jerong itanan ini apa sentiyo diyang ini ro ini apa di sentiyo pan idon hasil ini tes sentiyo diyang jerong tu diyang ni jerong mas tesa jerong pe unele itanan bah pe ini beli ro itanan ini beli kini tak dikit ya kita nak lagi jong kirong kita nak sumi yang ni buat madan pelang tak tahu masuring video ka ini ro itu pan itu sana spok nong suci tanan ini ro tanan ini ro kini tak besutung ni hindi pakai matung mga nga tabating ay kinyang na din ta mga sotanan ikisintiyo mo mga nipay kunto ta mga panikita aban tangam junod ha mga bakating ay kinyang pala ini ta idi isintiyo lang tana iskon tanan ini ta tuju mga panim na kinero pet blue tiki basaw te blue te di jong jermi ti basaw tiki ba ding tujan itu tanan pan curing kai video ini apa isintiyo kulam masih itanan unda pu si buan renjam tuh ini apa yang kum tiki so Christmas ini minta tidang pu sentiyo lah saya pu sentiyo lah mi kum tiki so asau bai tanat bah kini ru sa jing itanan kita lalaki jong gerong pia itanan tapi itanan saya like saya comment saya subscribe ke channel jonga baik ni ro jing iskon ini we rumah ini wow jing iskon tanat ma tangkat tu kena video ngan penivi saya sempat mo